What's up guys? So we're filming a collab with the Cebuano YouTubers and I'm very excited. So muato namin sa video kaya let's go. But first, let's say hi to this guy. Hi po! Kumusta naman tayo dyan? May nanalo na eh. Ginalingan! Hi guys! Sunod namin sa video kihan. Oh, pag-hi tanan. Dito na po tayo. Happy birthday, girl! Huli akong tingog sa akong first nga vlog. Ting ting weird. Hi kuya. Let's check. Sakit sa diri because oh yes, nami light power kaya mong quad production and everything. Yeah. Libre ko crispy pa. Yes! Lahi jud ang 10,000. Bawa pa makuha. Grabe si Kitty guys. Ready guys. My God, Rita. 420. Mas grabe ba yung nipples ni Kuan? Manbog si Clark. Ha? Bay, tunga na bay! Sige bay! Sugli! Sige! Cut. Name sulod, sorry. Matsayang lang yung effort. Bay, tunga na sa kamuta bay! Balik! Tunga na bibig! Sige bibig! Ikaw na! Sige! Yan, kaya hindi na patuloy ako masuot ng mundo. Sad. Baby ha. Sige baby! Baby! Ikaw na! Baby! Di ka kabalong kilig-kilig sa kaya. Ayaw mo, wala. Di ka kabalong kayo sa part na ako ang ganyan. Hindi ako singer. The green grass of hope. Usap, uy! What's up? Muli ng last. Alat na spell! Okay, guys. Oh my God, girls! We know this song! We know this song, girls! Yes, super! Let's get loud. Kenny! Ready na, ready! Turn the music up! Lagi siya. Uy, huwag pali mo na may kanta. Ako lang ipili, uy. Sigaw ng persa. Mohana. In your head, someday, Dali sa ampo. Kani. Lights, camera. Kana! Tingog po ay. Kamot. Usa ko kamot oy. O kana. Matang na kita. Lights, camera. Kuan na dira. Ano na dira ba? Alam, one din. Ana. Panulog ka sa amo. Action. Wala mo cute. Ding! Wait, amo! Ang bato! Camouflage! Ang mic sa'yo pang mic. And I can't believe that I'm your man. And I get to kiss you, baby, just because I can. Alin, kanta ka? No. Ay, wait, bakit? Yata ka rin mo na the whole song. No. My phone. Ana, wala ka dito na. Ana. Ayaw lang kaglihok dira. Ana. Lights, camera. Action. It's a wrap! Ito guys, liho kayo ang shoot. Tanawan dyan ang video kay ang zombie ni Allen. O ang camouflage ni Kitty. And tanan! And
no, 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 no. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.